Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Di kesempatan kali ini saya mendapatkan keluhan pelanggan mengeluhkan di kecepatan 40 km per jam mobil mengeluarkan bunyi dengung di dalam kabin. Jadi ada suara dengung di kecepatan 40 km per jam. Sementara ini coba kita cek dulu ya, bunyinya di area sini aja timbul atau enggak. Ya memang ada bunyinya, bunyi kayak semacam berdengung seperti kayak gitu sih bunyinya. Jelasnya nanti kita cek coba di kiri, atas bawah, dan diputar tadi ternyata pas waktu diputar bearingnya gregel, dan gregelnya udah parah, jadi mau nggak mau harus diganti. Nah ini juga ring stabilizer ya, ini udah karet ini udah sobek nih, udah sobek, jadi ini juga harus segera diganti, karena kalau udah kondisi kayak gini nggak bakalan lama, biasanya akan menimbulkan bunyi juga karena terkontaminasi dari kotoran-kotoran lain, terutama debu, pasir, terus air dan lain sebagainya. Oke, jadi udah ketahuan ya bunyinya itu di area depan kiri, yaitu bearing roda gregel. Jadi udah waktunya ganti. Oke. Nah, cara ngecek bearingnya ya kayak tadi ya, puter roda, lalu pegang bagian di sini nih, bagian per, pegang aja kayak gini. Nanti juga berasa kok kalau misalkan gregel di tangan itu langsung berasa. Beda kalau misalkan halus. Kalau halus ya di tangan juga terasa halus putarannya gitu. Nah ini penampakan link stabilizernya ya, atas bawah udah sobek, ini pelumas grease-nya udah keluar nih. Yang bermasalah sih hanya sebelah depan kiri aja ya, waktu yang sebelah kanan tadi dicek masih bagus. Jadi kesimpulannya adalah bearing roda depan kiri sudah rusak sehingga menimbulkan bunyi berdengung, baik kecepatan tinggi ataupun kecepatan rendah. Oke, mungkin cukup sekian video dari saya. Mohon maaf jika ada kesalahan. Jika kalian merasa ini bermanfaat, klik like and subscribe. Jika perlu kalian share ke teman-teman kalian. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.